Este tumba puerta con lluvia y con chacos. Así que me voy a hacer voy a pegarle una y vamos a salir corriendo. A ver, acompáñame, Jan. Tengo que ir cubriendo el celu porque se me está mojando. Y ahora que lo pienso me tengo que esconder los chacos. No. El diablo, me miró la gente adentro de una casa. Ay, voy a limpiar la cámara. Se me está remojando. Deberíamos habernos traído una bolsita. Ok, ahora sí. Le voy a dar al portón con los chacos. Una gente, ahora sí. Hay que seguir corriendo.